Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Satu 20 hari bulan 12 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Ngena baru bup kurikulum pendidikan pemandu KPP ke lama ngagai orang ti deka ngambil lesen deriba enda engkeman agi dikena berindik ari gaya atur enggau jalai alun ti seruran berubah sereta mansang. Menteri Perengka Pengangkut Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong madah, kebuah alai pia laban sekeda perkara bekaul enggau undang-undang enggau pemanduan ba dalam bup KPP patut semampai diadu ke baru. Datuk Seri Dr. Wee madah ke ngena baru bup KPP nya ngagai orang ke baru ngambil lesen deriba endang setipak enggau peminta sereta juluk ati perintah ti deka nyadi ke bup nya alai ngigap penerang ke tetap ngagai tiap iku orang ke mai perengka pengangkut darat. Bejaku ba Dewan Negara yang madah ke bup KPP nya udah diadu ke baru nitih ke peminta gaya pelajar teori enggau praktikal deriba enggau selamat ti tau nyadi palan alai ngigap penerang sereta ulih meruan dikena orang ke deriba enggau sereta pelatih. Upis Kereta Darat JPJ naga tiap iku orang ke bempu lesen ngembuan siti bup KPP. Tu nyadi ke siti ari inisiatif perintah ngada ke sikut deriba ti manah, kompeten sereta nemu undang-undang enggau atur jalai alun. Upis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Perkara Pembeli Barang KPDNHEP netap ke 12 bangsa barang ke dijaga ngena skim rega maksimum keluarga Malaysia SHMKM ti dipejalai ke berengkah 7 nyentuk ke 31 hari bulan 12 tu. Menteri Dagang Dalam Menua enggau Perkara Pembeli Barang Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah tu sebagi ari atur dikena nyemaka ke rega barang ke diguna enggau nentu ke penyampau barang meruan cukup. Ia madah sebagi ari bangsa barang ke dijaga ngena skim tu ianya manuk, teluk manuk ngau sayur. Kelimpah ari nya, skim rega maksimum musim pengerami SHMMP Christmas 2021 deka dipejalai berengkah 23 nyentuk ke 31 hari bulan 12 tu. Sebanyak 8 jenis barangan harga terkawal akan dikuatkuasakan melibatkan kategori ayam, sayur, daging kambing dan daging babi. Jumlah barangan harga terkawal bagi pelaksanaan skim harga maksimum musim ataupun keluarga Malaysia SHMKM dan skim harga maksima musim perayaan Christmas SHMMP ya, 2021 adalah melibatkan 20 jenis barangan daripada kategori ayam, telur ayam, sayur, daging kambing dan daging babi. Ia maksud ke jaku tu udah ti matau rega barang ba sesebengkah palan alai berjual ke barang di Kuching. Ia madah raban pemesai penerit adat KPDNHEP mega deka meresa sekedap palan ti ditapat ke Mensi Mayuh baka Pasar Awam, Pasar Tani ngau Pasar Raya. Pengawalnya endang dikena nyaga keluarga Malaysia ari kena tipu orang dagang ti ngambil untung lebih. Ia madah hukum ti berat dekat diletak ngagai orang dagang ti hendak nitih ke undang-undang nyaga rega barang ngau anti pencatutan 2011, ianya dekat kena hukum nyentuk ke 100,000 ringgit tau ke jail hendak lebih ari 3 tahun. Media ngebuan tanggung pengawak mantu gerempung pemaju hartanah ngau perumahan Sarawak Shida ngenatai ke penerang kelebih lagi lebuh betapi ngau pandemik COVID-19. Presiden Shida Augustine Wong Chung Ho tu berindik ari pengawak Shida udah terjanggal ngau mayuh bengkah program di Kinsil ketegal irau ke pengekai igi penyakit COVID-19. Maksud kerja tu bab program Santai Shida bergulai ngau pengarang berita di Kuching, Augustine Wong berterima kasih ngau gempung kerjasama raban pengarang berita ti ngenatai ke penerang pasal program ti dipejalai ke Shida, nyengkaum penerang pasal promosi ngau bantu ti bisi disedia ke Shida. Tuju program Santai ti keterubah ia diatur Shida tu, ianya dikena merik terima kasih ke pengawak pengarang berita serta kaul ke ditanggam ngelamat tu. Lebih 20 iku wartawan jurugambar ngau editor berita ari 7 bengkah agensi media cetak ngau media elektronik bisik ngau nguluk programnya. 700 iku graduate Universiti Teknologi Mara UiTM Pampang Sarawak nerima diploma ngau ijazah sida bab pengerami penganugerahan ke-92. Nitih ke penerang ari UiTM madah ke pengerami ngena cara janji tembunya diatur berengkari saritu bak Dewan Jubli Kampus Samarahan. Pengerami ke diatur ba Dewan Jubli Kampus Samarahannya tebal lagi diguluk bala graduate enggau bala apai indai sida ti datai nitih ke prosedur operasi standard ke udah ditetap ke. Bala graduate ke ditanya pengarang berita chukup gaga laban mujur nembu ke pelajar sida taja enda ulih enda nganti lama endur ngulu pengerami nya ketegal menua ti agi betapi enggau pengekai COVID-19. Nasihat kami bagi pelajar yang berada pada masa pandemik itulah, setidaknya perlu hadap jua sebab belajar tu di mana-mana aja kita boleh belajar lah, sama ada di kampus ataupun di rumah boleh dia belajar. Yang penting jangan give up, sentiasa berusaha lah. So at first memang fikir, oh, tak dapat dah convo, tak dapat gambar, everything. So memang sedih, tapi when UiTM make it happen, even though dah 2 tahun, still bagi kita orang kesempatan untuk gambar dekat pentas semua, very, very happy lah sebab ini momen yang student-student semua nantikan sebab kita dah rajin belajar semua kan. So kalau tak ada celebration, macam just ambil scroll dekat bendahari, so benda tu macam, oh, sayangnya macam tu kan. Sepintu ruang bilik balat bendar baban ati sepengelama 10 minit lebuh ribut biau balai ti mangkak ke rumah sidak bak Moyan Square, Batu Kawah kemari. Siku ari orang ke tasah laban ribut biau balai tu. Demun nguak madah kaya ngau empat lagi sidak sebilik ngera pansut ari rumah udah ke siling rumah sidak rubuh. Bapak enang dah tahu lah. Siling anytime aja mau gugok ke dibah. Jadi mau lari je lah. Lari keluar sempat. Sempat, tapi ya lah, angin tu kuat, ada pokok kayu dekat sini. Demun sepintu bilik sebagi hari 25 pintu bilik ba Taman Perumahan ti kena ribut biau balainya ting ujung ke atap rumah sidak tekebu. Tegalnya Upis Bumbang lalau sidak tita satu pindah serta ngenduh bandur bukai. Tapi penghuni mereka enggan untuk berpindah disebabkan mungkin atas faktor keselamatan atau benda mereka lah. Dan cuma kita dapat beri nasihat. Berbangunnya Sekretari Menua Sarawak Datuk Amar Jaul Samion madah perintah menua merik bantu ngolangkas kelimpari ngabas gaya utai kenyadi bak palan penusah tu. Membawa agensi-agensi untuk menilai apa nama kerosakan dan juga menentukan macam mana untuk membantu seterusnya. Hasil pansik kru RTM bak palan penusah tu pagi tadi ngayan ke mayuh orang benom mersindurnya. We will try to offer all the various government financial subsidies as we can. Bak penusah kenyadi urang pukul 2 ngalih hari kemari, sekedak rumah bak musi bau ngau bobak sejinjang megak tasah kena ribut biau balai. Atur dikena orang hari menua luar datai ke Sarawak dekat diadu ke baru ke Tegal pengekai varian Omicron di Malaysia. Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak netap ke sekedak atur tamak ke Sarawak ti dikena nagang penyakitnya hari ti majak berampit berengkah di pejalai ke kena hari 3 tu. JPBN bas bengkah penerang madah rakyat Malaysia ngau orang ke bisi pas nemuai timpuh panjai ti datai ari 8 bengkah menua nyengkau menua Afrika Selatan ngau Botswana tau ke kalak nemuai dalam kandang 14 hari ngagai menuanya dikemenar ke tamak ke Sarawak serta nitiah ke atur ke udah diletak. Tu nyengkau berperesa COVID-19 2 hari sebenar berkejang ngisi Enter Sarawak ngau e-Health Declaration. Sidak tu megak hendak dikemendar tamak ke Sarawak nyentuk ke sidak habis timpuh kuarantin. Lalu orang kedatai hari menua-menua bukai atau ke kalak nemuai ke menua luar dalam kandang 14 hari megak patut nitiah ke atur ke sama. JPBN megak netap ke orang kedatai hari menua luar endak tahu endak madah ke pejalai sidak seberau tu ngagai raban ke meresa pengerai bab pintu penamak menua Sarawak. Lalu sidak ke ditemu meri penaram bula dekat kena undang-undang. 22,813,571 ikut orang besar tuai di Malaysia atau ke 97.5% udah nembuk ke tucuk vaksin COVID-19 sidak nakak ngagai kemari. Nitia ke penerang bab portal Upis Menteri Pengerai COVID Now, 23,119,998 ikut orang besar tuai atau ke 98.8% udah nerima habis nadai siti dos vaksin. Penyampau nembiak ke bumur 12 nyentuk ke 17 tahun di Malaysia ke udah nembuk ke tucuk vaksin nakak dia tu ianya 2,734,970 ikut orang tau ke 86.9%. Lalu 2,833,424 ikut nembiak tau ke 90% udah nerima habis nadai siti dos vaksin. Kemari 78,205 dos vaksin sudah diberi ianya 1,325 dos keterubah, 1,971 dos kedua ngau 74,909 booster dos. Tu ngujungka penyampau vaksin ke udah diberi nengah program betuchuk COVID-19 bangsa nyentuk ngagai kemari nambah ngagai 55,882,568 nyengkaum 4,575,798 booster dose. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu terus nitih ke SOP ti udah diletak nyadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.